Tha ceangal mòr agamsa ris a' mhòintich. Bha mise a' dol dhan a' mhòintich, bha mi nam bhalach beag agus sgaoil mi a-mach dhan a' mhòintich. Chan eil càil a' tachairt, cha chluinn thu fuaim càr, cha chluinn thu càil sam bith, tha thu dìreach a' cluinntinn fuaim na h-eòin, rud sam bith eile timcheall ort. Tha e math gu bheil àiteachan mar seo fhathast againn, gu bheil mòintich againn agus chan eil ach atharrachadh sam bith a dhèanamh air far an cruthaich iad fhèin e. Tha sinn an-dràsta a-muigh faisg, tha taigh-fiosrachaidh a-muigh pìos a-muigh an sin, agus tha na h-àirighean ann am Philosgleitear, fair còmhla a' chnuic an sin shuas cuideachd. Agus chan uair sin tha an camper, 's e a chanas iad ris shuas an taobh sin. Agus a-mach nas fhaide sin, far am bi sinne a' dèanamh tòrr dhen an sealg againn an sin, tha Beinn Ghoill nas fhaide a-muigh na sin, Abhainn Ghabhsainn a-muigh an taobh sin cuideachd. Tha cead againn fo Urras Ghabhsainn a bhith a' tighinn a-mach an seo agus biadh a mharbhadh againn fhìn, mar a chanas iad, one for the pot. Agus uaireannan bidh iad timcheall an seo, agus bidh sinn a' feuchainn ri stacaigeadh a-steach air. Tha e glè mhath. Tha e faighinn beagan spòrsail, ach tha rud eile ann mu dheidhinn cuideachd, feumaidh tu, mar a chanadh tu, management a chumail air cuideachd. Nan sguireadh a h-uile duine ann an Eilean Leòdhais is na Hearadh a mharbhadh fèidh gu lèir, cha chumadh an talamh iad, an àireamh aca, feumaidh tu an àireamh aca a chumail sìos. Tha sin a' dèanamh feum dhan a' mhòintich, dhan a h-uile càil a tha sin cuideachd. Aye, bidh sinn uaireannan an seo ma bhios tu uabhasach fhèin lucky, mar a chanas iad, fortanach, chì thu iolair. Tha dà sheòrsa iolair timcheall an seo mar as trice, Golden Eagle ann, agus tha fear eile ann, am fear-muir, Sea Eagle. An Golden Eagle an aon fhear a bheir, tha itean air all the way fad sìos gu far a bheil na claws aige. Agus sin an fhear dhen an fheadhainn sin ann. Agus bidh e, tha e glè mhath faicinn na beathaichean sin timcheall an seo, na h-eòin sin timcheall an seo, tha e math gu bheil iad ann. Bha na h-àirighean an seo, bha iad a' mionaigeadh tòrr, an-diugh tha iad air an leigeil seachad. Bhiodh muinntir a' bhaile a' tighinn a-mach an seo le crodh, agus bhiodh iad a' cur seachad an t-samhraidh a-muigh an seo leis a' chrodh. 'S ann cuid dhen adhbhar a bha sin gun nach itheadh an crodh am feur a bh' aig an taigh, gum biodh sin a' fàs agus gum biodh feur ann aig na beathaichean sin nuair a thigeadh iad air ais a-rithist. Cha robh toilet ann, cha robh power, cha robh internet, cha robh càil dhen a sin ann. Agus, ach bha an t-uabhas obair ann. Dh'fheumadh iad a h-uile càil a thoirt a-mach an seo, biadh, a h-uile càil a sin bhiodh iad a' toirt a-mach. Is rud eile, cha robh, mar a tha rathad a' tighinn a-mach an seo an-diugh, tha e gu math faisg oirnn an seo. Ach an uair ud, cha robh càil dhen a sin ann, bhiodh iad a' coiseachd faisg air leth-mhìle no faisg air mìle a-steach falbh à seo. Chan eil rian às nach e àite gu math blàth agus cosy a bha seo fhèin, no bha mullach air sin, ged a bhiodh gèile a bha ann a-muigh no rud sam bith, droch shìde ann, cha dùirt gu bheil iad mòran dheth a-staigh seo. Ach 's iomadh earrann agus 's iomadh stòiridh a gheibh tu a-mach à seo, na faigheadh tu, na bruidhinn air na ballaichean sin. Start mise a' togail dealbh nuair a bha mi ann an sgoil secondary. Agus a' togail pictiuirean an uair sin, of course, mar a chanadh iad, geal is dubh a bh' ann an uair sin, tòrr dha na rudan a bha sinn a' dèanamh. Bha sinn ag obair develop sin fhèin. Agus tha mi riamh bhon uair sin a bhith a' togail pictiuirean. Daoine ag obair air caoraich, faingean. 'S e math rudan mar sin a bhith ann, 's tha tòrr dhen daoine sin a-nis falamh agus chan eil sgeul orra. Agus tha e math gu bheil, mar a chanadh tu, record dha na daoine sin ann. Feumaidh àiteachan mar seo a bhith air a chumail, agus mòintichean agus àiteachan eile mar seo a bhith air a chumail. Saoilidh mise co-dhiù. Chan eil càil a nì atharrachadh ann an seo. 'S dòcha gu bheil ròidean a' dèanamh ann an siud 's an seo, 's rudan eile dhen t-seòrsa sin. Mar a chanadh tu, anns a' Bheurla, tha e totally unspoilt. Agus 's e sin rud a tha really math mu dheidhinn. Sin rud a tha a' còrdadh riumsa mu dheidhinn co-dhiù, agus faicinn àiteachan, bha daoine a bha a' tighinn a-mach seo bho chionn 100 bliadhna, is 200 bliadhna, chan eil e a-nis atharrachadh sam bith air bhon uair sin. Agus saoilidh mise gur e sin mar bu chòir dha a bhith air a chumail.